Tērā te whakapono ko ngā mokopuna ngā rangatira o āpōpō. Ā, hei whakatairanga ake i tērā whakaaro kei te whakanui te uepū hauora o Manukau i ngā rangatahi he pukenga kaiārahi ō rātou. Ko tētahi he tauira nō Te Kura Kaupapa Māori o Māngere. Ngā iwi e, e karanga e te iwi e. Koinei te karana a nā kaiārahi o Te Kura Kaupapa Māori a rohe o Mānere. I eke ki tēnā taumata ki te ārahi i ngā tauira i roto i te kura, āe, nō reira, ko au tērā. Kei te whakanuia a Lineni Tui Tupou me te 15 tauira no te tonga o Tāmaki Makaurau hei te pō nei mō ō rātou pukenga ārahi i te kura. Nā te Poari Hauora o Manukau te whakaaro kia whakanuia rātou, anō nei he akiaki i a rātou kia whai i te iti kahurani. He tohu e tika ana mōna. Oh, titiro ki ahau. Nā, um, nā te mea, um, Aku pukumahi i roto i ngā karaehe, aku whai i te ārahi, i whai i ahau, kāore au i heke o i no, haere wīwī, haere wawa. Nā nā kaiako a Lineni i tono hei whakahōnoretia ki tēnei hōnore. Engari koinei ōna rangi whakamutuna i te kura, kua tae ki te wā e puta atu ia ki te ao. Engari ko tāna e aro nui nei. Oh, ko te kai, nā. Um, kei te mokemoke au nā te mea i tēnei wā, um, kei te whakaaro au, kei te rite, kei te rite au mō, mō te ao. I tua atu i te kai, he rata anō ki tēnei uri nō Tūhoe te whakanahau i te marea ki runga atamira, pouaka whakaata anō hoki. Pērā i a IMTV, Koinei taku, koirā taku mahi e pirangi, e hiahia nei i ahau. Ara titiro e ngā iwi. Titiro e ngā iwi ki ngā mahi o te motu e ora ake nei e. He mahi, he tauira, ka tika me whakanuitia. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.